Selamat petang dan salam sejahtera. Salam Malaysia Madani. Selamat maju jaya. Salam landscape baharu pendidikan Sabah. Salam Dare to Change dari PPD Kota Kinabalu kepada semua rakan guru dan warga pendidik yang bersama kami pada ketika ini. Saya Cikgu Nancy Eng dari PPD Beluran akan menjadi moderator anda pada hari ini. Sesi rasmi akan bermula tepat pada pukul 3 petang untuk mengisi ruang menunggu ini secara lebih bermakna. Kita ada sesi perkongsian pendek mingguan daripada seorang individu yang amat bermakna dalam dunia pendidikan. Ramai pemimpin pendidikan negara kita ini adalah hasil didikan beliau kerana beliau merupakan mantan pengarah IAB yang telah bersara pada Oktober 2019 dan beliau juga adalah mantan fellow penyelidikanan University of Nottingham. Atas kewibawaan beliau, sekarang beliau merupakan salah seorang daripada ahli dalam Majlis Penasihat Pendidikan Kebangsaan MPPK. Baiklah, tanpa membuang masa dipersilakan Dato' Dr. Mahendra Singh dan dikenali sebagai DDMS untuk sesi snippets reflect on yang bertajuk Teaching Today 10 Pesanan DDMS. Dipersilakan Dato'. Selamat petang kepada semua yang dapat bersama pada hari ini. Teaching Today, iaitu menjadi seorang pendidik pada zaman sekarang. 10 pesanan daripada saya. Kalau yang baru tu mungkin dia tak kenal DDMS tu, akronim saya je. Datuk Dr. Mahendra Singh. So teaching today and teaching yesterday and teaching tomorrow. Kita tertanya-tanya tentang teaching today ini, apakah pendekatan yang nak kita gunakan. Teaching today ini apakah yang kita nak capai. Teaching today ini apakah pesanan untuk masa depan. Teaching today ini adakah ia yang paling terbaik. Adakah teaching cara hari ini boleh mencapai hasrat kita. Adakah teaching today ini bersama dengan perkembangan minda anak murid kita. Yang pertama, yesterday versus today versus tomorrow. Kalau kita lihat satu contoh je, traditional teaching dengan peer instructional teaching, contoh yang kita lihat. Kalau traditional teaching, knowledge transfer. Semua orang duduk secara senyap, ikut aja cikgu mengajar. Low student participation and interaction. Tapi hari ini, kita tertanya, dalam kelas kita, apa yang kita nak lihat? Kita dengar tentang flip classroom, flip learning, collaborative learning. Cikgu sebagai pembimbing. Ya, sememangnya. Kita lihat anak murid kita yang hebat-hebat. Apakah cabaran yang kita boleh beri untuk minda mereka? Teaching versus learning. Ya, zaman dulu kita rasa imparting of knowledge. Kita menyampaikan ilmu, tapi hari ini ilmu ada di merata-rata. Teaching is to inspire change. Supaya anak murid kita ni ada minda terbuka, nak menerokai ilmu, nak kaitkan ilmu itu dengan realiti di luar sana, dengan perkembangan zaman, dengan isu-isu sedunia. 3 jenis pembelajaran, 3 dimensi. Pembelajaran murid, pembelajaran rakan sekerja, pembelajaran kendiri. Ketiga-tiga ini penting. Dan hari ini kenapa CDL? CDL dalam dimensi yang kedua. Dan CDL juga dimensi yang ketiga. Tetapi ilmu yang kita terima melalui CDL amat berguna untuk dimensi yang pertama, student learning.
teachers of today or tomorrow. If we are teachers of today or tomorrow, kita amalkan refleksi. Kita amalkan Kaizen atau Kodawari. Kaizen, penambahbaikan berterusan. Kodawari, kita sudah hebat. Saya selalu bertanya-tanya, the inquisitive, positive busybody. Kalau murid saya duduk senyap saja, become the busybody. Kerana kita tak tahu apa cabaran anak murid kita di luar sana, di rumah dan sebagainya. Next slide, please. Dan kita tak boleh lari dari perubahan. Whether it's teachers of yesterday, teachers of today, and teachers of tomorrow. Bagaimana kita nak menangani perubahan. Kalau dalam sekolah kita pimai-pimai tang tu ya, dan akhirnya kalau kita cikgu yang hebat, kadang-kadang kita hilang keazaman kerana nampak slow aja di sekolah kita. Ada cabaran pun kita tak menangani cabaran itu. Murid ketinggalan pun kita tak, kita buat sambil level je lah. Akhirnya cikgu-cikgu kita itu akan lihat di luar pagar sekolah. Mereka mencari misi yang terbaru. Kadang-kadang mereka minta tukar. Tetapi pakar perubahan dia kata, if the rate of change on the outside is greater than the change on the inside. Di luar sana dunia sedang berubah. Kita dalam kokon kita, di tempurung kita tu, kita tak tahu perubahan sedang berlaku merata-rata di luar. Kalau kita tak ikut arus perubahan, maka the end is near. Kita akan ketinggalan. Fikirkan how to improve your teaching today. Ingat Kaizen dan Kodawari. Continuous improvement. Next slide, please. Kita semua letih. Kadang-kadang kerja banyak. Sampai kita tak ada masa. Bila kita nak curi masa untuk nak tanda buku. Walhal itu adalah satu pendekatan yang paling terbaik dalam nak kita menjamin kualiti pendidikan. Murid buat silap, kita betulkan. Murid buat silap dalam tulisan, kita betulkan. Murid silap dari segi olahan matematik, kita betulkan. Murid silap dari segi tata bahasa, kita betulkan. Tapi cari masa untuk buat pembetulan itu. Bila kita terlalu letih, kita rasa burn out. Tetapi oleh kerana kita nak bayar untuk rumah, nak bayar untuk kereta, nak lari ke mana? Kita teruskan kerja. Kita cari semangat-semangat baru. Nak kerja juga untuk anak murid kita. So, bila kita tak burn out, kita burn on. Kita tunggu aja bila datang hari Jumaat supaya ada Sabtu dan Ahad. Kita tunggu masa cuti supaya kita boleh berehat. Memang fine, it's okay, rehat. Tetapi bila balik, datang dengan azam baru kerana untuk siapa? Anak murid kita. Next slide, please. Satu perkara yang selalu kita cari, saya sebut tadi awal pembentangan hari ini, keperluan masa. Masa untuk kolaborasi, masa untuk bersama dengan mentor dan rakan sekerja, masa untuk nak lihat apakah tool-tool yang boleh kita gunakan, masa untuk pelbagai perkara yang lain, untuk tanya kepada anak murid kita, kenapa dia tak dapat habiskan kerja. Cabaran di luar sana banyak. Cikgu-cikgu pun ada keluarga mereka sendiri. Mana nak cari masa? Apakah menjadi keutamaan kita? Kita tanya pada diri sendiri. Next slide, please. Can we teach less and learn more? Ya, kalau kita gunakan pendekatan 21st century skills, biarlah cabaran-cabaran baru kepada anak murid kita. Tapi pendekatan kita, pedagogi yang kita gunakan akan menentukan strategi yang kita gunakan, style mengajar yang akan kita gunakan akan menjadi penentu. Next slide, please. Maka teaching for today and teaching for tomorrow, kita sama-samalah revisit, lihat kembali
apakah pendekatan-pendekatan yang kita gunakan dalam kelas. Masukkanlah taxonomy Bloom, critical thinking, active learning, confidence building. Ini kehebatan cikgu lah. Continuous feedback. Next slide, please. Dan pesanan saya yang ke-10. Dalam kita mencari dan menyampaikan ilmu, jangan lupa think Maslow before Bloom. Maslow selalu sebut tentang keperluan asas manusia, kasih sayang, bimbingan, makanan. Kadang-kadang kita tanyalah, kita ada empathy, sympathy, compassion, pity. Anak murid kita ada makan tak sebelum datang ke sekolah? Tak salah kalau kita tanya anak murid kita, how are you doing today? Remember, teaching today touches tomorrow. How are you? Are you okay? Why are you sleeping in class? Why do I see you always tired in class? Kita sibuk. Cikgu ni orang sibuk tu. Sibuk yang baik. Sibuk yang positif. Tuan-tuan dan puan-puan, kita masuk ke slide yang terakhir. Teaching, unlock your potential as an educator today. We can be the best teachers. Maka kita carilah tenaga baru. Setiap kali cari tenaga baru. Okay, kita rehat hujung minggu hari Senin. Let's go and let's do our best for our children. Untuk anak murid kita. Kita boleh buat yang terbaik. Ilmu itu kita boleh dapat daripada pelbagai sumber. Remember, teachers of yesterday, teachers of today, and teachers of tomorrow. Take the rest and give your best. Itu satu slogan baru. Tuan-tuan dan puan-puan, itu saja daripada saya untuk hari ini. Sekian. Terima kasih. Dan marilah kita sama-sama work hard in silence. Let your success be your noise. Terima kasih Datuk DDMS atas sesi snippets tadi. Ya, begitu sangat memberi inspirasi yang sungguh bermakna dan saya percaya telah dan akan sentiasa memberi kekuatan, motivasi, inspirasi kepada kita warga guru dan warga pendidik. Bahan ini merupakan refleksi daripada siri CDL Snippets yang ke-200 dengan bertajuk Teaching Today, 10 pesanan DDMS. Banyak sekali membincangkan tentang transformasi peranan guru, ya, teaching yesterday, teaching today and teaching for tomorrow. Do your best and do your rest and do the best. So memang begitu banyak sekali sangat berkait rapat dalam kehidupan kita sebagai guru seharian dewasa ini, ya. Peranan guru dalam konteks semasa dengan penekatan terhadap 3 dimensi pembelajaran, murid, rakan sekerja dan diri sendiri atau secara kendiri, ya. Kepentingan masa pengurusan perubahan kesihatan emosi guru serta keperluan menyusun semula strategi PDP semua menjadi fokus. Tumpuan turut diberikan juga kepada nilai refleksi tindakan proaktif kita sebagai warga guru dan yang paling penting keseimbangan antara gaya kepimpinan dengan emosi warga sekolah khususnya anak-anak murid kita. Teaching Today bukan sekadar membicarakan tentang pedagogi, tetapi sebuah panggilan jiwa kepada semua guru yang pernah merasa letih, yang tercari-cari makna atau hampir putus asa. DDMS mengajak kita untuk menoleh ke belakang, yesterday. Tetapi kita melihat dari mana kita untuk mengimbas hari ini, for today. Sejauh mana kita melangkah dan memandang ke hadapan for tomorrow. Apa lagi yang kita boleh ukir untuk bentuk anak-anak bangsa kita seselaras dengan dasar atau kata-kata hikmat pada hari ini, anak bangsa madani. Ia menyentuh 3 sisi penting yang sering kita abaikan dalam hiruk pikuk dunia pendidikan, iaitu yang pertama adalah pembelajaran murid. Yang kedua, pembelajaran sesama rakan sejawat yang kita lebih kenali sebagai pembangunan profesionalisme atau PLC. Dan juga pembelajaran kendiri kita yang menjadi satu roh keguruan sejati dalam diri kita.
Bahan perkongsian snippets hari ini merujuk kita untuk tidak lagi hanya menjadi guru yang mengajar, tetapi kita adalah guru yang hidup, yang perlu tangkas dalam jiwa pembelajaran, yang memimpin daripada hati ke hati, ya, dan berubah bersama zaman tanpa kehilangan satu pun nilai jati diri. Teaching Today juga mengajak pendidik untuk merenung semula maksud sebenar pengajaran dan pembelajaran dalam era yang sentiasa berubah, era digital, era globalisasi. Keberkesanan guru masa kini bukan hanya dinilai dari aspek pengajaran murid, tetapi juga sejauh mana mereka belajar dari rakan sekerja dan membangunkan diri sendiri. Masa yang berkualiti, pendekatan pengajaran yang reflektif, iaitu kita sentiasa berfikir untuk mahu menjadi lebih baik daripada hari ini untuk esok hari. Serta perubahan yang dikendalikan haruslah secara bijaksana. Itulah kunci-kunci utama perkongsian kita pada hari ini untuk memastikan sistem pendidikan terus relevan dan berkesan pada masa akan datang. Jadi rakan-rakan guru, termasuklah diri saya sendiri, kita perlu holistik dan strategik. Perlu memberi inspirasi dan relevan selalu untuk memberikan orang kata penekanan keperluan masa, strategi Think Maslow Before Bloom dan ajakan kepada refleksi melalui Kaizen dan Kodawari. Pesanan yang praktikal sangat penting. Dengan adanya gabungan nilai dan data, menyentuh pentingnya membuat keputusan. Ya, bukan setakat berkata-kata tetapi berdasarkan data. Dan juga bukan setakat kepercayaan semata-mata tetapi tindakan yang praktikal. So, kita perlu menekankan tanggungjawab profesionalisme guru adalah tanggungjawab bersama untuk perubahan dan milik hasil pembelajaran murid yang berkesan. Ya. Sebelum saya mengakhiri rumusan ini, suka untuk saya berkongsi juga daripada bahan snippets tadi, kita percaya seorang guru bukan hanya penyampai ilmu dan bukan hanya lilin yang membakar diri, tetapi kita adalah penyala cahaya dalam kegelapan yang menyinari dunia, yang menyinari rakan-rakan kita dan sekeliling kita. Ya. Guru bukan perlu lebih daripada sekadar tahu, tetapi guru perlu lebih terus belajar, berfikir dan mencipta. Teaching Today mengingatkan kita bahawa tugas mendidik, sekali lagi, perlu banyak menyentuh hati dan empati untuk membangkitkan potensi. Guru bukan lagi sekadar orang kata membakar diri seperti dahulu, tetapi ibarat penjana tenaga pintar, menyimpan, menghasilkan dan menyebarkan cahaya ilmu ke serata pelusuk dunia. Dan Teaching Today and Teaching for Tomorrow menyuruh guru-guru untuk melihat kembali apakah peranan kita, apakah perubahan yang akan kita buat hari ini dan untuk esok dan untuk selama-lamanya. Ya, jadi dalam pendidikan alaf ke-21, guru adalah bukan saja pusat pengetahuan, tetapi kita sebagai pemuda cara. Ya, selaras dengan pembelajaran alaf ke-21, ya, dan juga selaras dengan alaf digital. Kita merentas batas masa, tempat dan budaya hanya di hujung jari. Sama seperti program kita CDL, Connecting Dots for Learning, ya. Jadi sebagai akhir kata untuk rumusan snippets kita pada hari ini, teruskan untuk berkobar, untuk menyinari dan untuk terus belajar, ya. Kerana kita percaya guru bukan sahaja hebat, tetapi guru juga adalah sebagai orang yang sangat penting untuk menyentuh hati, membangkitkan harapan dan mencipta impak yang akan bertahan seumur hidup dalam diri pelajar kita. Semoga kita terus mengorak langkah mencari ilmu untuk menjadi pendidik yang berinovasi, berwawasan dan berilmu demi murid-murid kita. Terima kasih sekali lagi kepada Dato' Dr. Mahendra Singh atau DDMS atas sesi perkongsian yang sangat-sangat awesome sebentar tadi. Tanpa membuang masa, kita teruskan dengan perkongsian sesi hari ini. Baiklah, hari ini kita akan bersama dengan seorang guru, seorang
ya, seorang pegawai yang sangat hebat, ya. Namun rasanya kita sudah bersedia ya dalam talian. Alright, jadi kita sudah orang kata akan memulakan sisi perkongsian kita kerana masa sangat mencemburui kita ya. Baiklah, kita teruskan untuk memperkenalkan siapakah penceramah CDL kita untuk siri yang ke-123 hari ini. Ya, penceramah kita ataupun orang yang sangat bertuah ataupun yang sangat begitu istimewa jemputan kita pada hari ini adalah ya, tidak lain dan tidak bukan seorang pegawai SIC Plus, rakan baik saya di PPD Kudat, Cikgu Selvia Meeting Pakoi, pegawai SIC Plus TVET dari PPD Kudat, Sabah. Perkongsian beliau pada hari ini adalah tentang uh, bimbingan dan juga mentoring beliau yang begitu sangat berimpak sekali, iaitu Impact ya. Beliau juga adalah seorang pengasas program Bio Hotspot SPM. Jika tuan-tuan masih ingat lagi, 3 tahun yang lalu ya, merupakan bimbingan PDP Maya dan lebih 111,000 penonton untuk Bio Hotspot SPM. Tahniah diucapkan. Beliau juga adalah pengasas program Bio Sumoribo SPM untuk 1.0, 2.0 dan 3.0. Ya. Baiklah, tanpa membuang masa, kita menjemput Puan Selvia Meeting Pakoi dengan perkongsian beliau. Infek, dipersilakan. Oke, selamat petang. Bolehkah admin bantu saya untuk buka kamera? Tidak dapat boleh saya buka kamera. Selamat petang Cikgu Sobi atau Cikgu Selvia. Ya, sorry. Oke, sorry ya. Jadi selamat petang. Ada sedikit masalah teknikal saya berkaitan dengan saya punya apa nih. Oke, jadi saya coba unshare dulu lah, boleh? Boleh, dipersilakan Cikgu Sobi. So, kita bertenang dulu. Orang bilang santai-santai dulu ah. Tenang Betul. dulu. Kita memastikan dalam talian semua oke, baru kita start. Suara saya kedengaran? Jelas? Sangat jelas Cikgu. Oke, terima kasih. Oke, jadi sudah diperkenalkan dan selamat petang dan salam sejahtera semua. Saya rasa slide yang sebelumnya itu kamu sudah lihat dalam talian. Jadi terima kasih kepada CDL karena telah sudi menjemputlah Cikgu Shobi pada petang ini. Jadi saya membahasakan Cikgu Shobi sajalah ya. Uh, Puan moderator kita Dr. Nancy. Oke, dan yang kedua satu pengungsian yang baik juga daripada Dr. DMS tadi, dan saya rasa pengungsian saya ini macam berkaitan pula connecting the dot untuk uh, seterusnya. Jadi izinkan saya tuan-tuan dan perempuan untuk memulakan sesi perkongsian pada hari ini. Jadi tajuk perkongsian saya sebenarnya hari ini adalah impact, dan apakah itu impact? Saya akan perjelaskan satu persatu selepas ini dengan uh, saya cobalah ya. Dan sebelum saya memulakan pengungsian ini, saya mengajak tuan-tuan dan puan-puan untuk kembali kepada zaman pasca pandemik lah. Sebab in fact ini sebenarnya adalah satu pembelajaran yang saya sendiri hadapi dan rekan-rekan guru di bawah bimbingan saya sebagai SIC Plus ketika uh, pasca pandemik melanda lah di negara kita. Oke, dan kebetulan pada tahun 2022 ketika sebelum saya memulakan memulakan program ataupun inovasi impact ini, saya telah bertukar dari PPD Toran ke PPD Kudat dan masuk di bidang baru yaitu bidang TVET. Jadi satu perkara yang agak rumit kalau kita baru berada di tempat yang baru dan kita akan biasakan diri. Jadi satu amalan lah bagi kita sebagai pendidik, warga pendidikan, sebelum kita memulakan apa-apa bidang ataupun kerja, bagi saya lah kita perlu mendapatkan data yang berkaitan, data-data yang terutamanya yang melibatkan gerak kerja kita lah supaya memudah cara kita untuk melaksanakan apa-apa rancangan kerja kita selepas itu. Dan salah satu yang saya rasa banyak cara kita untuk mendapatkan data dan ketika itu pasca pandemik yang paling populer kita menggunakan secara digital lah kan karena kita ada penjarakan dan sebagainya. Jadi oleh karena itu saya coba sebenarnya Infect ini adalah satu inovasi dan kalau kita tahu
apa-apa sih yang melibatkan inovasi dia bermula dengan isu. Karena inovasi itu sendiri uh, desainnya adalah untuk menyelesaikan masalah. Jadi impact ini sebenarnya wujud karena 5 isu ini. Dan dari manakah isu ini? Mereka saya temui daripada rekan-rekan ataupun klien baru saya di PPD Kudat. Dan menerusi pungutan suara ini, yang boleh Anda nampak sendiri dalam screen, saya telah dia telah disimpulkan atau diringkaskan kepada 5 isu utama yang dihadapi oleh mereka. Mereka itu siapa? Mereka adalah eh, ketua bidang ataupun teacher leader di 11 sekolah menengah di daerah Kudat. Di daerah Kudat ini berada di pedalaman dan kawasannya berpulau, ada laut dan juga ada daratan. Jadi di pulau itu ada 1 sekolah dan di bagian bandar itu ada 6 dan eh, di bagian luar bandar di kawasan bukit yang rata itu perbukitan dan ada bagian yang sedikit rata itu ada 4 sekolah. Jadi daripada pungutan suara itu mereka telah beri 5 isu yang telah diringkaskan. Yang pertama adalah keperluan untuk interaksi dan bimbingan berasaskan digital karena mereka kata bahwa mereka setuju bahwa interaksi dan bimbingan berasaskan digital adalah penting untuk pembangunan kompetensi mereka sebagai guru. Kalau kita perhatikan, pungutan suara itu 100% menunjukkan bahwa keseluruhan mereka bersetuju berkaitan ini dan ini merupakan salah satu isu yang sedang mereka hadapi. Dan sekali lagi saya ingatkan ini berlaku pada 2022 ya. Ketika ledakan pandemik dan ketika itu baru kita berjinak-jinak yang kita panggil sebagai AI dan digital. Oke, seterusnya yang kedua adalah kekurangan alternatif pada bimbingan bersemuka. Kenapa? Karena melalui pemerhatian mereka sendirilah yang mereka alami, mereka setuju bahwa kita masih kurang dan amat perlu bimbingan alternatif selain bersemuka. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, ketika itu kita semua ketakutan ya, karena untuk em, apa tuh untuk berada di ketika ini kita banyak ketakutan-ketakutan dari segi keselamatan, dari segi kesehatan dan sebagainya. Jadi mereka kata ya kami sangat perlu setuju bahwa perlu bimbingan yang efektif, mudah diakses dan disebar luas. Oke, seterusnya untuk yang ketiga ialah mereka mengakui bahwa kemahiran digital guru mereka terhad, yang mana kemahiran ini mereka mempunyai kemahiran digital yang terhad, interaksi dan berinteraksi secara efektif dalam talian, berkongsi bahan PDP pun agak sukar bagi mereka ya. Ketika itu ya. Sekarang ini lain cerita dia. Yang keempat, kesukaran mengakses bahan pembelajaran berkualiti. Mereka kata, saya tidak mahir menyediakan dan mengakses bahan sumber PDP yang berkualiti secara dalam talian. Saya bersyukur nih mereka berterus terang daripada sinilah kita dapat melihat apa sebenarnya kesukaran-kesukaran daripada klien ataupun rekan-rekan kita di lapangan ya. Dan seterusnya yang kelima yaitu kurangnya platform untuk kolaboratif antara guru Tibet. Karena mereka ini bidang Tibet, jadi mengkhusus kepada bidang Tibet ketika itu ya. Dan mereka kata sebagai seorang guru, saya amat memerlukan satu platform yang membolehkan saya dapat berkolaboratif secara efektif, mudah, dan disebar luas dengan guru-guru dalam bidang itu. Oke, dan kalau kita perhatikan mereka setuju lah. So daripada 5 ini, sebagai seorang pembimbing ketika itu, seorang pegawai SSC Plus membimbing uh, ini, bila kita diberikan satu dikemukakan dengan 5 isu ini, kita akan berpikir apa yang sebenarnya. Cikgu Sobi ada dalam talian. Okey, sebelum itu kita teruskan. Sekiranya rakan-rakan guru atau warga pendidik yang ada dalam talian bolehlah bertanya ataupun memberikan pendapat dalam ruangan chat sama ada YouTube ataupun Zoom ya. Pada ketika ini kita masih menunggu Cikgu Sobi untuk masuk semula ya ke dalam ruangan maya Zoom kita. Namun pastinya rakan-rakan di sana jangan ke mana-mana, kita tunggu Cikgu Sobi untuk terus bersama sehingga ke penghujung siaran ya. Kita doakan Cikgu Sobi dapat masuk ya dalam talian dalam secepat yang mungkin. Dan sebelum itu, sangat menarik sekali perkongsian Cikgu Sobi ya tentang Impact merupakan usaha beliau bersama rakan-rakan pegawai SSC Plus semasa pandemik. Semasa pandemik kita tahu ya, cabaran sangat besar pada ketika itu di mana sesi PDPC tidak berlaku di sekolah
tetapi berlaku di rumah. Dan begitu juga rekan-rekan guru. Ya, sesi pengajaran dan menghasilkan bahan-bahan pembelajaran dari rumah kepada murid melalui platform digital. Begitu penting sekali platform digital masa itu. Ya, jadi makanya kita ada program CDL, ya, sama seperti fungsi ataupun peranan semasa pandemik. Kita banyak menggunakan bahan-bahan digital, ya, seperti platform, betul, YouTube, Google Meet, ya, Zoom, dan macam-macam lagi, termasuklah Telegram dan WhatsApp. So daripada ekoran itulah program CDL kita masih terus aktif sehingga hari ini. So, rakan-rakan yang berada dalam talian, teruskan bersama kami untuk mengikuti program CDL yang ke-123 untuk peringkat Sabah pada hari ini dan ke-200 untuk peringkat seluruh Malaysia. Ya, terima kasih kepada urus setia. Halo, dalam talian, boleh dengar suara saya? Syukur. Iya, boleh Oke. sudah Cikgu Sophie. Ya, jangan panik Selamat ya. datang Ya, kembali. jangan panik. Oke. Kami di Kipop Borneo ini Jangan kita sedang panik. dilanda oleh angin yang kuat. Jadi mohon maaf kalau terkeluar ya. Biasalah. Sama ya. Di Beluran pun sekarang ini adalah hujan. Cuaca Oke, kami saya hujan teruskan, Dokter mendukung. Nancy. Kita Terima kasih. teruskan. Ya, Boleh. nampaknya masa sangat cemburu, jadi boleh nampak paparan sendiri kenapa impact itu telah dicipta. IM itu merujuk pada tugas ataupun gerak kerja saya sebagai SIC Plus, yaitu Interactive Mentoring, yang merujuk pada platform bimbingan interaktif bermaksud kita menggalakkan hubungan dua hal lah, saya dengan klien, ataupun klien dengan klien, ataupun klien dengan sistem, ataupun aplikasi. Dan seterusnya F di sini menuju kepada fleksibel, akses pada bila-bila masa dan di mana saja. Sementara E pelayanan platform yang mudah diakses dan percuma. Ingat, percuma paling penting. Dan seterusnya C adalah kolaboratif, bermaksud daripada inovasi ini kita dapat mendorong inisiatif kolaboratif antara guru, terutamanya dalam kalangan MLT dan juga guru-guru bimbingan. Dan seterusnya transformatif, yaitu menunjukkan meningkatkan kemahiran dan pengetahuan guru melalui pendekatan inovatif. So, apakah inovatif sebenarnya? Selalu kita terdengarkan. Sebenarnya inovatif itu adalah berfungsi dan berkesan untuk menangani isu. Itu paling penting. Asalkan inovatif, dia mesti sesuatu yang baru, yang kita sesuaikan. Orang lain bukan, tapi tidak semestinya baru untuk orang lain. Baru untuk kita. Baru untuk kita, yang baru mengamalkan, baru belajar. Dan dia sesuai dengan keperluan dan dapat berkesan, sesuai dan berkesan untuk menangani isu kita. Itulah inovatif. Oke, saya teruskan. Oke, daripada sini bermulalah kita berangan-angan. Oke, so apakah ini pun kita akan review lah daripada klien kita. Oke, apa yang kamu mau? Kami mau satu, kami dapat meeting, kami dapat mesyuarat. Masa itu pandemi kan, lepas itu ada pulau, ada daratan, kadang-kadang beratus-ratus, ada ratus kilometer dia punya beza. Jadi kena memikirkan macam mana dalam masa yang singkat kita dapat bertemu, kos pun dapat dikurangkan, dapat dijimatkan. So, Dokter Nesi ingatkan saya kalau saya terkeluar ya, atau suara tidak kedengaran. Ya, boleh Cikgu Sophie. Oke, jadi kita memikirkan lah. Oke, jadi kita pikirkan kalau klien kita, saya mau begini. So, sebagai pembimbing kita coba cater. So, salah satu yang kita pilih adalah Google Meet. Kita tahu pada ketika itu memang kita pun baru belajar kan semasa pandemik dan pasca pandemik, malah mungkin ada yang sampai sekarang masih lagi terkial-kial ya, karena dia punya apa itu fungsi sentiasa update. Jadi dalam Google Meet ini kita menggalakkan interaksi sesi bimbingan pementoran interaktif lah, terutama saya dengan klien atau terutama sesama mereka lah ketika PLC atau pemusyawaratan secara online. Dan kita dapati cakupannya terhadap sesuai bahan yang seperti yang sulit-sulit atau melibatkan data-data sulit yang kita hanya melibatkan dalaman sajalah seperti PLC, mesyuarat dan perbincangan data. Sementara untuk YouTube ini dia lebih kita boleh gunakan YouTube, kita boleh upload video dan kita boleh juga live interaksi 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 bimbingan pementoran secara maya boleh dilaksanakan secara live. Dan kita dapati dia adalah cakupan yang berskala tinggi lah seperti mana yang kita lihat sekarang. Ini banyak sudah dijalankan. Dan untuk di PD Kudat kami pun sedang
dalam proses ya untuk memancar untuk berkongsi biosumber SBM 3.0 yang sudah bermula pada 7 hari bulan lepas. Dan sesuailah untuk hebahan umum, tidak melibatkan apa-apa yang terlampau sensitif lah. Contoh webinar pendidikan. Dan yang ketiga yang selalu klien minta lah, tak bolehlah ada satu saluran untuk kita menyimpan, menyebarkan bahan pendidikan yang berinteraktif dan juga cakupan berskala tinggi lah. Dan kebaikan AnyFlip ini juga dia paperless dan kita boleh sampaikan dalam masa yang dalam 1 menit, 1 saat mungkin kita sudah boleh bagi dengan kawan-kawan kita ya. Contoh kompilasi perkongsian amalan terbaik dan juga data-data yang mungkin kita boleh kongsi dengan rekan-rekan kita ya. So ada 3 sejarah yang digunakan, tapi sebenarnya banyak kan sekarang ada sudah ChatGPT, ada Google Drive, ada macam-macam lagi. Tapi untuk kali ini saya hadkan kepada 3. Nanti sampai malam besok nih tidak siap nih perkongsian kan, Dokter Nancy? Oke, teruskan. So, untuk itu, setiap kali kita membuat sesuatu intervention, maka kita kena set objektif kita lah. Kalau saya amalkan, kalau ada 5 isu, maka saya akan buat 5 juga lah objektif. Sebab dia terus hit kepada apa yang kita mau selesaikan. So, untuk yang pertama itu, mereka telah mengakui bahwa perlu mengukuhkan interaksi dalam bimbingan digital, maka apa yang perlu kita buat, objektif kita ini dalam impact, dia mesti memastikan kesinambungan interaksi dan bimbingan yang selamat, efektif, dan mudah diakses. Oke, untuk yang isu kedua, menyediakan alternatif pada bimbingan bersemuka, maka kita perlulah mengurangkan risiko jangkitan lah pandemik lah melalui platform digital. Dan yang ketiga, meningkatkan kemahiran digital guru dengan membantu guru meningkatkan kemahiran digital mereka. Dan yang keempat, memastikan akses kepada bahan sumber pengajaran berkualiti, yaitu menyediakan bahan pengajaran yang berkualiti secara percuma. Nampak ini, percuma, percuma, percuma. Kalau boleh kita semua bawa yang percuma bahkan. Oke, yang kelima, memudahkan kolaboratif dalam kalangan guru TVET lah, yaitu mendorong kerjasama dan pengungsian antara guru. Ini yang paling penting. Bukan saja dengan SIC, dengan guru, tetapi mesti dengan guru itu juga berlaku dari atas ke bawah. Oke, so seterusnya saya teruskan. Oh, kalau ada soalan boleh tanya terus lah. Saya tidak nampak, jadi Dokter Nancy yang akan bantulah kan, Dokter Nancy? Ya, boleh Oke, Cik. so untuk manual proses inovasi, seperti yang kita ketahui, kalau kita membina inovasi, dia mesti ada manual proses kerja di sana. Jadi untuk Impact, dia ada 6 fasa utama. Dia sebenarnya fleksibel untuk apa-apa saja yang uh, kita buat lah. Contohnya saya hendak membuat satu program melatih murid, saya hendak buat sesuatu program untuk melatih guru dan boleh juga untuk pegawai. Yang penting kita melaksanakan 6 fasa utama lah. Oke. Contohnya, yang pertama sekali sebentar tadi kita sudah identifikasi 5 isu ataupun keperluan, maka daripada situ kita akan memilih apa ya daripada 5 isu itu apa utama. Mereka mau akses mudah, mereka mau ada satu perkongsian yang fleksibel, mereka mau ada satu tempat yang interaktif. So, daripada sini kita akan lihat kita akan memilih platform. Selepas identifikasi apa isu, and then kita akan berkira-kira, oh apa yang platform yang sesuai. So, dalam konteks ini saya bagi 3 contoh tadi. Contohnya, oke, untuk perkongsian bahan-bahan PDP yang berkualiti, kita boleh gunakan AnyFlip. Oke, untuk kita bermusyawarat dan melibatkan bahan-bahan yang sulit dan tidak boleh dikongsi dengan orang lain, oke kita boleh pilih Google Meet. Tapi untuk kita berkongsi pengajaran, contohnya di PPD Kudat, kekurangan guru cemerlang. So, apa yang kita buat? Oke, kita import daripada luar Kudat, ataupun mungkin daripada jiran kita, daripada Sarawak, ataupun Semenanjung, untuk memberi pengungsian melalui YouTube, live YouTube. So, kita pilih 3 lah. Kalau 3 itu sesuai, mencukupi, maka kita guna. Kalau mau tambah lagi, mungkin boleh taruh chat GPT dan sebagainya lah. Sekarang ini terlampau banyak kan. And then yang seterusnya setelah kita pilih platform, maka kita perlu membangunkan kandungan. Apa sebenarnya yang saya mau buat? Apa kandungan yang kita buat lah? So untuk dalam konteks TVET pada ketika itu kami menggunakan AnyFlip ini untuk berkongsi lah bahan-bahan seperti soalan trial, soalan-soalan yang teknik menjawab, apa-apa bahan begitulah. Terutama dalam konteks kemenjadian murid dan juga peningkatan kompetensi guru lah. Oke, untuk mesyuarat, oke, ini kita buat PLC melalui talian. Oke, dan juga boleh buat pengungsian amalan terbaik.
Oke, kemudian untuk YouTube, oke, kita buat ini untuk kita menjemput guru-guru dari luar yang ada kepakaran yang kita tidak ada di Kudat, maka kita panggil mereka sebab di sini lebih cost-nya lebih rendah dan lebih senang lah untuk dilaksanakan. Tak perlulah pergi ke Kudat kan, naik kapal terbang dan sebagainya. Oke, so daripada itu kita bangunkan apa yang kandungan program kita itu, maka kita jalankan latihan. Nah, contohnya ada guru yang baru, mungkin ada yang masih tidak berapa familiar kan untuk Google Meet, selalu jadi pengikut saja, tak pernah jadi admin. Oke, ini kita gilirkan. Ah, pada PLC atau masyarakat akan datang, si A lagi jadi admin supaya dia familiar bagaimana untuk mengubah menjadi admin, bagaimana menurunkan layoutnya ataupun ada upload dan sebagainya. Oke, kemudian kita latih lagi macam mana gunakan AnyFlip. Oke, jadi macam mana? Oke, mula-mula kamu tukar pada PDF dan baru kamu upload. Dan yang paling susah di antara tiga ini adalah YouTube karena kena berlatih jadi technical di streamnya, kena berlatih untuk bercakap moderator, dan kena berlatih untuk jadi guru yang eh, berkongsi lah. Jadi semua itu ada latihan dan sokongan. Oke, dan selepas kita bagi latihan dan sokongan, kita mesti memastikan selepas itu mereka diberi hands-on sebenar di lapangan. Dan nobody left behind. Pastikan semua itu, rekan-rekan ataupun sasaran kita itu, ya itu dia terlibat secara langsung di lapangan. Supaya supaya ide itu mereka dapat, amalan pun mereka dapat. So mereka dapat terus apa yang sepatutnya, kemahiran dan juga pengalaman di yang sebenar di reality lah. Dan selepas kita adakan hands-on di lapangan, kita akan buat refleksi dan penilaian. Sudah semestinya ya, dalam mana-mana inovasi, setelah kita melalui kitaran, percobaan dan sebagainya, kita mesti ada refleksi. Kita nilai semula. Kita reflect, kalau ada perlu tambah baik, kita nilai. Kita reflect dan kita buat penambahbaikan, kita nilai lagi. Dia berkitar-kitar. Seperti juga inovasi Impact ini, dia sudah 3 tahun. Setiap tahun ada penambahbaikan, berkitar lagi tahun seterusnya. Oke? So, kalau tidak soalan, saya teruskan. Hmm. Kayak paling penting dalam cost project inovasi ini paling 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 best lah. Karena semua platform itu adalah free. Saya sendiri ada channel YouTube, kamu boleh share, search channel Cugu Shobi, kamu boleh nampak ada banyak pengongsian di dalam, dan kamu boleh nampak apa karya-karya digital yang melibatkan BPD Kudat, CPN Sabah, dan juga beberapa lah jaringan jalinan yang pernah menjalin hubungan dengan BPD. Saya bertugas Tuaran, Kudat, dan juga CPN Sabah. Oke, kamu boleh lihatlah. Dan YouTube ini sebenarnya dia dia free ya. Saya pengguna free juga untuk YouTube, dan saya boleh upload video-video yang saya buat sendiri ataupun yang perlu diupload untuk kegunaan panitia ataupun bidang TVET ataupun JPN. Kemudian Google Meet ini pun dia juga free kan. Kita boleh, terutama MO menggunakan account Delima tuh, kita bolehlah lebih daripada 1 jam. Kalau yang account pribadi itu kita ada 1 jam, sejak sekarang dia limited. Dan kebaikan untuk yang Delima itu iklan sedikit lah kan, kita boleh rakam lagi kan. Kita boleh rakam dan boleh guna ulang-ulang kan, dan dalam tempo yang lebih dari 1 jam. Dan kalau kita perhatikan semua adalah percuma. Dan kita boleh buat juga account AnyFlip. Kamu boleh juga search account saya Cugu Shobi. So ada banyak sekali pengongsian di dalam. Di sana kamu boleh nampak tentang hasil-hasil PBL, STEM, dan juga karya-karya inovasi dan kajian tindakan lah ada di dalam. Dan begitu juga yang rekan-rekan yang sudah bimbing, mereka pun sudah mulai menghasilkan bahan-bahan ini di peringkat mereka masing-masing lah. Oke? So yang paling penting kalau berdasarkan di sini, yes, mesti cost yang paling murah di pasaran lah kan, terbaik. Dan kalau boleh, selagi free kita gunalah aplikasi yang percuma. Kecuali kita benar-benar memerlukannya lah, yang memerlukan ada kita perlukan yang lebih detail, maka terpaksa kita belilah. Tapi selagi free, percuma, kalau Cubu Shopee, gunakan selagi percuma. Oke, dan seterusnya, oke, setelah kita menjalankan inovasi impact ini, mana-mana inovasi pun, kita mesti melihat balik. Apakah yang kita laksanakan itu berkesan atau tidak lah. So, daripada sini dengan menggunakan 3 platform tadi, YouTube, AnyFlip, dan juga Google Meet, kita melihat adakah Impact ini telah mencapai objektif lah, adakah berjaya mengukuhkan interaksi dan bimbingan digital. Minta maaf Pak, karena pakai teropong ini. Ada yang kecil-kecil aja kan. So ada yang Cigu ambil, ada Cigu Shobi ambil terus screenshot daripada soal selidik yang sebenar. So kalau kita perhatikan di sini,
ya sepatutnya PLC kami ini 3 tahun sekali sejak, tapi nampaknya kami berjaya menjalankan 9 kali. Atau lampau interaksi itu yang melebihi melebihi lah daripada permintaan. Macam 3 kali ganda pula kan. Boleh dikatakan 300% daripada target. Dan kalau kita perhatikan pencapaian kerjaan yang kami dapat, kami berjaya mengadakan CPD, pertandingan coding Arduino, kami ada buat CPD 3 hari lagi, bengkel lagi, ada CPD yang ketiga lagi, kelima lagi. Kami hasilkan e-book lagi untuk task force. Task force ini untuk subjek-subjek yang mengambil SPM di peringkat, mengambil SPM lah di PPD Kudat. Dan kami juga ada buat kompilasi pentaksiran mata pelajaran TVET, ada juga beberapa pengongsian amalan terbaik seri 1, ada juga beberapa anekdot bimbingan yang kami telah buat, pengongsian amalan terbaik seri 2, e-buku 3, banyaklah. Ada juga kompilasi kami perpisahan akhir tahun untuk seri yang kedua. Dan paling best lagi, akhir tahun tuh kami berjaya mengadakan kajian impact bersama-sama tentang apa yang kami buat inilah impact. Dan selepas itu kami terbitkan lagi e-buku kami yang keempat lah. Jadi kalau kita tengok adakah berhasil, yang pertama ini macam berhasil jalankan melebihi sasaran. Oke, untuk yang kedua mencapai objektif kedua, adakah menyediakan alternatif pada bimbingan bersemuka? Ini minta maaf betul-betul lah, dia terlampau kecil. Kalau kamu nampak tuh memang tidak lama lagi kamu menang, lah itu jackpot. Oke, kalau di sini kita lihat dia ada 5 sebenarnya skala. Jadi skala yang di tengah, yang paling tepi itu semua sangat tak setuju, tak setuju. eh, yang tengah-tengah itu tiada dia dia dalam keadaan atas pagar. Yang sebelah kanan pula itu setuju, dan yang paling tepi itu sangat setuju. Jadi kalau kita perhatikan saja kale lah yang warna purple itu kan di sebelah kanan menunjukkan bahwa 100% itu ya setuju kepada alternatif ini, telah memberikan mereka bimbingan alternatif kepada bersemuka. Mereka sudah boleh berinteraksi daripada YouTube, daripada Google Meet, dan juga dari melalui AnyFlip. Dan interaksi ini kan tidak semestinya dengan orang, dia boleh juga orang dengan sistem ataupun aplikasi. Oke. Alright, yang ketiga kita jawab balik, adakah mencapai objektif yang ketiga, adakah meningkatkan kemahiran digital guru? Saya pun tertanya-tanya juga nih, selepas bagi bimbingan ini setahun nih, apa yang berlaku dengan saya punya kawan-kawan ini? Jadi secara refleksi ada tanya dengan mereka, adakah pelaksanaan ini melalui PLC dalam talian, ini memberi impact kepada kamu, memberi interaksi kepada kamu, ada pembagi pendedahan kepada kamu, betapa banyaknya media massa yang boleh jadikan sebagai medium interaksi bagi pengalaman baru kepada Anda tentang fokus tindakan, dan adakah telah Anda mencapai ada berkolaboratif sesama sendiri. Jadi kalau kita lihat di sini ada yang bersetuju lah, melalui ini saya lebih berfokus dengan tindakan saya ambil daripada aplikasi Google Meet ini membantu saya semakin mahir lah berinteraksi menggunakan pelantar digital. Dan ada yang kata, oh sekarang nih saya lebih berfokus, dan ada kumpulan sokongan yang sentiasa membantu. Sebab sekarang nih kita klik di ujung jari kita sudah boleh jumpa kan melalui Google Meet. Bukan lagi macam dulu. Jadi saya semakin yakin menggunakan pelantar Google Meet, berfungsi dan mulai menggunakan pelantar ini untuk mengurus bidang saya di sekolah dan isu yang memerlukan tindakan segera. So maksudnya semakin digunakanlah pelantar Google Meet ini untuk membincangkan isu-isu yang berlaku bukan saja di PPD tetapi juga di peringkat sekolah dan peringkat bidangnya. Dan kalau kita perhatikan mereka kata, oh bagus nih ada sudah tempat berbincang yang cepat dan mudah lah. Oke, dan nampaknya mungkinlah boleh dikatakan kalau di sini dirumuskan, ya daripada Infek ini dia telah mencapai objektif yang ketiga lah, meningkatkan kemahiran digital guru. Dan yang keempat, adakah yang memastikan akses kepada bahan sumber pengajaran berkualiti? Biarlah ini gambar berbicara. Ini sebahagian daripada e-book yang telah kami hasilkan sendiri. Yang pertama ialah e-kompilasi pentaksiran percobaan SPM pada 2022 dan seterusnya 2023, dan seterusnya adalah jadwal bimbingan secara online di YouTube. Kami juga kongsikan, yaitu Bayu Sumber Bawah 2023 yang telah berjaya bersiaran sebanyak 28 seri. Ini betul-betul lah ini back to back punya seri.
dan kebanyakannya bagus juga lah dan telah mendapat lebih kurang 147K view tontonan di seluruh Malaysia. Jadi kalau saya bertanya kepada Anda, adakah sumber bahan kami ini berkualiti? Sudah pasti dan semestinya karena semua guru-guru yang berkongsi di Bayu Sumber di Bawah ini adalah merupakan guru-guru yang hebat-hebat di seluruh Malaysia. Oke, terima kasih kepada mereka kalau ada yang sedang mendengar di sini ya. Oke, seterusnya Impact Project yang kelima. Adakah Impact ini telah memudahkan kolaboratif dalam kalangan guru Tibet? Yes, kalau kita perhatikan senyum semua gambaran dalam gambar itu bersenyuman semua, happy. Kenapa? 100% bersetuju bahwa ya telah kami jalankan banyak kolaboratif, lebih daripada 9. Dan ini contoh-contoh lah poster-poster yang digunakan. Yang poster pertama itu ialah betapa aktifnya kami ber-PLC. Yang kedua itulah poster, salah satu poster yang kami gunakan untuk bimbingan dalam talian. Nah, untuk subjek lah. Dan kita pilihlah cikgu yang paling handsome di PPD Kudat, Cikgu Jining. Ini guru yang hebat, nah GP dia adalah 1 untuk penjagaan. Oke, sempat lagi iklan kan? Oke, seterusnya Em, kita tunggu masa. Berapa lagi masa saya ada nih, Dokter Nancy? Ada masa lagi dalam rasanya mungkin dalam 28 menit, 25 Ya, menit saya lagi. harap mereka tidak tertidur ya. Saya harap Anda masih bersama saya. Yeay. Yang di YouTube tuh bagi sedikit hai. Oke, so untuk ini sebenarnya kita nak selesaikan 5 masalah saja kan, Dokter Nancy. Ada 5 masalah saja sebenarnya yang kita isu yang mau diselesaikan. Tapi Betul. tak sangka pula Dokter Nancy selepas 2022 tuh melangkah ke 2023, 2024, 2025 sekarang nih, faedah nilai itu bertambah dan bukan sekarang sekarang nih bukan saja bidang TVET yang terlibat untuk kudat saja semua keempat-empat bidang itu terlibat. Bukan Kudat saja, Labuan pun terlibat, Sarawak pun terlibat, ada juga yang terlibat di sebagian Semenanjung, semakin lebar. Dan beberapa lah yang saya nak kongsi di sini, setelah ini kan dibuat penambahbaikan dan penilaian semula, rupa-rupanya Infect ini ada nilai uniknya. Dia adalah bersifat scalability. It can extend and expand. Dia boleh kena kasih extend, lepas itu kena kembang lagi. Jadi ini yang pertama sekali peluang yang kami dapat nih melalui pendigitalan pendidikan bersama dengan Ikhlas Maxis. Dan kami adakan taklimat agihan Maxis. Kenapa ada taklimat agihan Maxis? Sebab masa ini kan kami menang Bani di peringkat kebangsaan. Kami dapat nomor 2 dan dapat di seluruh Malaysia dan kami dapat berapa tuh dalam 500 lah dia punya PIN untuk kelas tuition percuma dan 30 laptop. Jadi itulah yang kami agi itu. Dan kalau kita lihat lepas itu kami buat maklum balas lah. Macam mana nih ya kita punya program ada kami mendapat sambutan. Sebab kita nak tengok juga kan. Rupa-rupanya kalau diperhatikan daripada sebelah tuh peserta program itu bukan dari kudat-kudat tuh sedikit sih sebab kudat ini kecil saja bane. Jadi yang biru tuh Kudat, yang merah tuh daerah lain di negeri Sabah dan yang di luar tuh luar negeri Sabah. Maksudnya rupa-rupanya program kami ini mendapat sambutan juga pula di seluruh Malaysia yang warna oranye. So terima kasih yang memberi sokongan kepada kami bagi tepukan pada diri sendiri. Ya, bagi Dan kami tepukan ya teman-teman. kami mau semak juga lah Dokter Nancy. Kita ini apa nih ya? Siapa semua pelanggan yang telah hadir ya mendengar? So kami mau tahu kan. Adakah laku juga nih jualan kami ini? Ah, jadi kami tengok, peserta dia kalau kita perhatikan ada banyak warna kan, color-color tuh. Rupa-rupanya yang lain-lain pun ada juga lain-lain yang datang rupanya. Lain-lain ini dari murid, ada juga dari NGO yang tidak dapat dipastikan lah sumbernya. Tapi mereka ini ramai pula mendominasi. Rupa-rupanya mereka ini sangat berminat juga pula dengan Ikhlas Maxis nih. Dan kalau kita lihat ada pengetua, ada PK, ada ketua panitia, ada BM, BI, ada sains, ada matematik. Sini kami mau buktikan, Bani, sebab adakah TVET yang terlibat? Tidak semua melibatkan bidangnya. Dan ada penyelaras ICT juga hadir, ada ketua panitia sejarah juga hadir. So, tujuan kami mengutip data ini adalah melihat kami punya inovasi dalam Impact nih uh, laku kan di jualannya. Rupa-rupanya ada juga pelanggan selain daripada TVET, begitu.
Dan kalau kita perhatikan lagi melalui Impact ini menggunakan aplikasi digital percuma yang tiga tadi itu rupanya keselamatan ini pun ada pula sebab bila kami lihat dia punya eh, apa tuh maklum balas kami dapati bahwa ada yang mengatakan bahwa dia sangat bersyukur karena masa dia sakit, dia boleh juga ikut. Memberi peluang kepada mereka yang sakit untuk mendengar melalui JM dan secara tidak langsung mendapat maklumat secara terus dari talian. Jadi mereka ini kuat semangat. Sakit-sakit pun mau juga join kan. Jadi satu juga lah dapatan bahwa melalui online, melalui YouTube ini, melalui GM, nah, Anyflip ini juga memberi manfaat bahwa nobody left behind lah yang sakit-sakit kayak yang telah terlepas contoh macam YouTube tuh dia terlepas lah sebab petang ini dia ada tuition tapi malam tuh dia boleh ulang lagi tengok balik di channel Cibu Shobi kan saya sempat lagi mengiklan oke dan seterusnya kita lihat pula dari segi penyebaran Infect ini dia sampai mana sudah sebenarnya dia starting 2022 dan sebenarnya mendapat pengiktirafan dan penghargaan di negeri kebangsaan dan antarabangsa sudahlah actually. Sebab dia sudah dikongsi dan sudah membuat ada beberapa pengungsian di sini biarlah kamu nampak sendiri kan sijil penghargaan daripada JPN sebab menjadi penyelaras kepada biosumber di bawah SPM 2023, 4 dan tahun ini lagi 2025, oke. Dan sijil penghargaan juga saya ada share juga untuk leadership in education, dapat juga platinum lah ketika ini. Dah pas sore dan ketika itu mereka cadangkan oh Cikgu Shobi nanti share di CDL lah dah syukurlah saya janji ya nanti saya share tapi beberapa tahun yang lepas akhirnya pada kali ini syukur janji telah ditunaikan Dr. Nancy bersiaran sudah saya di CDL oke dan seterusnya di MS lah boleh nampak lah juga kan ini di peringkat antara bangsa juga sudah dikongsikan oke dan seterusnya harap tidak mengantuknya. Oke, minum air kamu petang-petang ini. Oke, selain pada itu kita bukan melihat pada pengiktirafan sajalah. Kita melihat sebenarnya paling penting di sini kita sebar luas. Benda yang baik ini kan kita mesti kasih sebar. Benda yang baik. Kalau percuma lagi, baik lagi, Dokter Nancy, mesti kasih sebar kan, Dokter Nancy? Oi, tatap. Nah, kalau boleh semua Alat. orang dapat, bah. Ah, Hmm, kalau semua betul. semualah orang Sabah bilang. Oke, so di sini kita juga telah ada jaringan dan jalinan dengan apa McDonald dalam anugerah guru inspirasi lah. Kami menjadi urus setia mereka. Sama-sama kami menyokong program mereka dengan menggunakan apa? Senang saja. Ini membuktikan bahwa apa-apa program itu dibuat impact asalkan mengalami 6 fasa yang saya kongsi tadi, boleh boleh jalan punya. Oke. Yang kedua adalah dengan Malaysian Teacher Prize. Malaysian Teacher Prize kami pun starting 2023-2024 sudah bekerja sama dengan mereka. Dan seterusnya ada lagi dengan Cugu Juara Digital. Kita boleh nampak connecting the dot di sini. Kalau kita sudah mula mahir dalam digital dan AI, secara tidak langsung yang ada connect-connect itu kan, Dokter Nancy. Dia akan melekat sama kita juga kan, betul juga eh, apa tadi? Betul, Eh, betul. Datu siapa tuh? DMS. Ya, Data Nah, Mahendra. dia katakan bila kita sudah mahir, ini kan secara tidak langsung kita akan dekat dengan orang-orang yang begitu-begitu juga. Contohnya kalau kita sudah biasa di YouTube, ramailah yang icon-icon YouTube itu menghampiri Anda. Ah, kita akan kita merapatkan, kita akan semakin connecting the dot. Akan apabila McDonald ini tiba-tiba dalam impact, tapi itulah orang kata itulah kita connect. Yang tidak tiada yang selama ini kelihatannya mustahil, tetapi tak mustahil bila kita connect the dot. Oke, so so setelah dalam dalam ini kita akan melihat juga lah, adakah boleh dipasarkan nih, boleh komersial kan nih? Kamu rasa-rasa boleh kena jual juga kan nih? Potensi komersial nih. Nah, ini kita lihat sendiri pada pelanggan-pelanggan kita lah. Kita minta mereka feedback. Oke, kalau saya mau jual Impact nih, percuma nih, begitu. Apa nih Impact? Pengurusan CNM, Coaching and Mentoring. Coaching and Mentoring ini sebenarnya bukan SIC Plus saja, sekarang guru pun ada, guru pun boleh. Pengurusan sekolah pun sekarang yes.
Dalam kalangan murid pun boleh sudah coaching sesama mereka. Jadi yang super interaktif, yang pertama ada flexibility, accessibility, collaborative, and transformative yang tinggi lah. So untuk testimoni yang pertama, dia katakan di sini dapat berkongsi berbagai ide, dapat berkolaboratif antara ahli dengan cara yang mudah dan mendapat info dengan cepat serta tidak ketinggalan info yang penting. Ini si A yang cakap, si B cakap tempat dan masa yang fleksibel, dia kata. Dan paling penting, saya pun suka ya ini, jimat masa, tenaga, dan kos. Dan paling senang, memudah cara. Just one click, klik saja, hantar, dapat. Klik saja on YouTube. Klik saja Google Meet. Kan bagus begitu? Oke, yang kedua adalah testimoni pelanggan kedua, accessibility. Apa dia kata di sini nih? Oke, mudah berinteraksi tanpa mengira sempadan jarak, mudah PLC berlaku, apalagi mudah diakses, senang dikendalikan dan boleh berinteraksi walaupun berbeza. Ini dulu susah kan, tapi lepas dia mengalami itu 6 fase dalam impact itu, dia cakap oh senang sudah, mudah sudah, just one click YouTube, just one click Google Meet, just one click any flip. So everything in your hand, I say. Itulah AI dan digital. Oke, kita tengok testimoni pelanggan yang ketiga yaitu kolaboratif. Macam mana? Setuju mulai pendekatan ini menjadikan saya berfokus kepada tindakan segera yang perlu saya ambil. Interaksi melalui aplikasi Google Meet juga membantu saya semakin mahir berinteraksi menggunakan pelantar digital. Syukurlah nak, kan dulu-dulu kita mau mengendalikan mesyuarat pun mesti ada teknikal dekat kita. Sini-sini dulu, tolong lo anti, tolong lo maci ini. Nanti tidak pandai nih. Tapi sekarang apa ya lagi? On, just one click. Let me handle myself. Saya sombong kan, Dokter Nancy? Tapi begitulah kan, kalau kita sudah mahir, kita Betul. semakin yakin, kita semakin apa itu? Bermandiri, apa lagi? Oke, dan Semakin mau terus mencoba dan belajar, ya ya, betul, itu untuk paling penting. perkongsian. Belajar sepanjang hayat. Dan Sepanjang pada hayat. ini saya lebih fokus dan ada kumpulan sokongan yang sentiasa membantu. Betul. Dalam hidup kita ini kan, tak bolehlah kita sendirian. Ini saya pun sedih nih kalau satu orang dokter ini. Saya akan nangis-nangis ini kalau ada, siapa yang boleh bantu saya kan? Kita akan sedih kalau tiada orang yang menyokong kita. Tapi bila ada kumpulan sokongan dan kita mau segera tindakan itu, kita klik hello, hello Google Meet. Datang sudah kawan. Ya kenapa ada masalah kau tuh? Apa boleh bantu? Chit chat, chit chat. Oke selesai. Bagus kan dokter Nezi? Kalau begitu? Ah, Ya tidak betul, perlu sangat teruslah. bagus. Sangat. Dan kita Walaupun kita berjauhan tapi macam dekat saja di macam hati. sekarang lah kan Dokter Nancy. Betul. Kau di sana di ujung tanduk, aku di sini, tapi masih berinteraksi. Oke, seolah-olah kita bersebelahan saja. Begitu. Hmm. Oke, dan yang terakhir adalah testimoni pelanggan yang keempat. Adakah dia bersikap transformatif? Adakah dia betul-betul ini sesuai dengan zaman sekarang nih? Yang menurut kata Datu tadi, adakah kita ini di dalam bersama-sama dengan generasi sekarang, adakah kita tidak ketinggalan? Jadi saya semakin yakin menggunakan pelantar Google Meet untuk berkongsi ide dan mulai menggunakan pelantar ini mengurus bidang di sekolah saya. Kalau dulu kan susah hati nih, ketahu lah kan kalau ketua bidang ini kadang-kadang otai-otai saya takut nih, mesti ada technical, mesti ada apa tuh pembantu, Dokter Nancy. Ah, baru mau share slide, mau share ini Ya, kan. betul. Tapi sekarang Mm-mm. tidak sudah, tidak sudah. Oh, dia boleh sudah share sendiri, dia boleh sudah sedia apa tuh uh, kasih upload dan sebagainya. Dan dalam keadaan yang tenang dan cantik sekali lagi, yakin dan tenang itu paling penting ya. Modal sebagai pemimpin. Oke, kemudian apa lagi? Melalui PLC secara digital ini tindakan segera dapat diambil karena kami boleh berbincang dan dengan sangat cepat dan mudah lah. Oke, dan itulah kebaikan-kebaikan dia. Jadi kata-kata mereka ini bukanlah kata-kata yang dikarang, ini merupakan daripada hati mereka yang paling dalam dan dipungut selepas refleksi. Jadi eh, saya berterima kasihlah kepada semua yang telah memberikan testimoni ini secara jujur, karena daripada testimoni inilah sebenarnya kita akan menambah baik. Ada orang yang kalau kena tegur kan dia tidak dapat terima, bah.
Tapi kalau kamu adalah innovator, kamu adalah pengkaji tindakan, itu teguran nasihat itu tidak akan memberi kesan yang negatif pada kamu karena itulah sumber kekuatan untuk meneruskan inovasi. Ada isu, ada inovasi. Itu paling penting ya. Jadi get it now, anything, any apa-apa. Kalau kamu merasa perlu perlu bimbingan pada Cikgu Shobi, percuma saja, just one click, oke? Bolehlah hubungi saya bila-bila masa. Sekiranya ada masalah, ada jodoh, kita boleh jalankan kerjasama kolaboratif secara bersama. Oke, dan oke, seperti juga inovasi yang lain, paling penting kita mesti berterus terang. Oke, kalau kita jual memang barang kita ini baik saja, Dokter Nesi, tapi untuk kebaikan kita kena berterus terang juga. Ada juga yang perlu ditambah baik. So, seperti juga Impact, dia sebenarnya sudah evolusi kali ketiga. Yang saya bentang ini, yang Impact ini yang ketiga ini, yang mula-mula tuh lain. Impact dia merujuk pada interaksi, medsos, focus, action, kolaboratif dan target terhad kepada MLT dan guru-guru Tibet sejak pada mulanya. Karena memang itulah fungsi ataupun kegunaan pada mulanya. And then selepas 2022 masuk kepada 2023, wujudlah jaringan dan jalinan luar. Sana sini kami dijaring. So Impact 2.0 ada perubahan, sudah menerima selain daripada Tibet. Dan pada Impact yang ketiga ini, tiba-tiba pula selepas saya menjalankan saya sadar sesuatu. Karena yang kata kalau seorang innovator dan pengkaji, dia jangan dulu kamu pikir itu inovasi ataupun kajian tindakan kamu itu mengubah orang lain. Yang paling penting sebenarnya adalah mengubah diri kita sendiri. Selepas kita melaksanakannya, adakah saya telah berubah? Ada sesuatu kan nilai yang konvensional yang dulu-dulu itu yang sepatutnya perlu diubah telah berubah kini. Jadi saya sendiri pun, oh setelah 3 tahun ini saya mendapati, oh sebenarnya di side saya pun ada perubahan. Dia telah mengubah banyak dalam diri saya. Ciri utama Impact itu sendiri pun telah menunjukkan bahwa, oh setelah 3 tahun, rupa-rupanya saya pun telah berkembang sebagai pembimbing, bukan mereka saja. Jadi sebagai seorang innovator dan juga pengkaji, bersyukurlah kita karena menjalankan kajian. Walaupun mungkin perubahan itu si kecil-kecil saja, tetapi sekurang-kurangnya dia mengubah satu turning point tahu yang kita tidak sadar mengubah kita menjadi semakin baik, semakin apa tuh terbuka dan tiba-tiba banyaknya kawan-kawan aku di seluruh Malaysia begitu kan. Oke, so inilah jadwal yang menunjukkan evolusi penambahbaikan dan ini baru 2023, 2024 dalam proses. Apakah itu? Mungkin ada jodoh, kita berjumpa lagi lah dalam perkongsian yang seterusnya kan. Oke, jadi rasanya itu saja daripada saya. Saya apa yang sebenarnya kita buat apa yang saya nak sampaikan ya. Saya ini memang terkenal dengan biar setitik asal berkocak. Sebab saya ini orangnya orang kampung, orangnya sederhana. Jadi apa-apa yang saya buat itu kan, saya selalu berpikir biar sikit-sikit saja, tapi dia akan membagi sumbangan. Biar biar kalau tidak dapat berlari, kita berjalan. Kalau tidak berjalan, kita merangkak lah. Kalau tidak dapat lagi, yang penting menginsot-nginsot pun boleh lah. Nah, sedikit saja. Yang penting setiap hari, setiap masa, setiap tahun ada sedikit perubahan. Lama-lama jadi bukit kan. So ada juga yang cakap, saya tidak sehebat kamu. Saya tidak mau buat. Itu pandangan yang salah tuh, geng. You don't have to be great to start, but you have to start to be great. Macam mana kamu jadi hebat kalau tidak mula-mula kan? Menaik pergi 100 tangga, mesti bermula dengan yang pertama. Mula-mula kau rasa macam anak gout lah, rasa berat kaki lah, tapi lama-lama bila naik semakin tuh mungkin makin slim sudah rentak pun semakin oke. Tiba-tiba kau tinggal di belakang, sini sebelah saya di atas. Begitulah konon. Tiba-tiba di kiri kanan, banyak pula kawan. Kayak itu sajalah perkongsian daripada saya. Terima kasih karena mendengar. Minta maaf kalau kamu tertidur. Yang baik itu daripada Tuhan semestinya dan kelemahan itu daripada diri saya sendiri. Karena ingat daripada kelemahan itulah kita berinovasi. Daripada kelemahanlah kita ada 1001 penambahbaikan. Itu daripada saya kembalikan semula kepada moderator. Terima kasih. Ya, terima kasih kepada Cikgu Selvia Mitin Pakoy atau lebih dikenali dengan nama pena beliau, Cikgu Sobi. Ya, sangat menarik sekali perkongsian dan begitu bersemangat beliau untuk menyampaikan perkongsian beliau. Walaupun hujan, berangin, ribut ya, namun semangat beliau
sekuat dan juga sepantas seperti kilat orang bilang kan. Jadi begitulah jiwa pendidik sebenarnya yang dimaksudkan, sama seperti perkongsian daripada ya Dato' Mahendra tadi, yaitu teaching for today and teaching for tomorrow ya. So, kita akan buka untuk sesi soal jawab. Boleh ya Cikgu Sobi untuk masa dalam beberapa menit ini kita buka untuk sesi soal jawab. Mungkin ada perkongsian juga daripada para penonton. Kami sangat-sangat alukan. Boleh type dalam ruangan chat ataupun unmute dalam ruangan Zoom ini. Dan kita juga ada platform YouTube ketika ini ya. Dan kita nampaknya dalam YouTube juga banyak sangat kita punya followers 146 yang mata memandang sekarang di YouTube live Oh, kita. terbaik semua. Terima kasih. Harap tidak tertidur, ah. Poin kah orang bilang. Okey, jadi kita tengok kalau ada soalan dahulu. Semuanya mengatakan good sharing. Tahniah Cikgu Sobi. Ya, perkongsian yang sangat bermanfaat mereka cakap. Okey, dalam ruangan Zoom, jom kita tengok dulu. Ada soalan? Okey, kalau tidak ada saya ingin bertanya Cikgu Sobi, boleh? Oke, boleh-boleh. Alright. Kan? Okey. So sangat menarik sekali impak ini yang sudah berlaku dalam tempoh masa pandemik ya. Sejak pandemik sehinggalah ke hari ini dan dan telah membuka ruang mata peluasan bukan saja TVET tetapi semua bidang. Ya, semua bidang seperti sains matematik, saya pun sendiri terlibat dan diberi peluang serta ruang untuk bersama dengan beliau. Sangat bermanfaat. Begitu juga dengan bidang sains sosial ya, bidang bahasa dan sebagainya. So, soalan saya, sekiranya infek itu salah satu elemen itu tidak ada. I atau M, F atau E, C atau T. Adakah proses CNM ini masih boleh diteruskan, Cikgu Sobi? Silakan. Seperti yang saya selalu terpikir begini. Kalau impact itu sempurna, maka mungkin kita dapat impact yang sempurna. Betul? Impact yang sempurna. Impact yang sempurna, impact yang sempurna. Tetapi ini Betul. kadang-kadang menakutkan orang. Dia menjadikan, oh mesti saya mau ikut ini kah? Nah, tetapi elemen ini sebenarnya digabung jalin begitu supaya dia melihat pada satu package. Tapi ada juga orang yang tidak dapat package itu karena mungkin dia sedang belajar, dia sedang baru belajar, sedang baru dalam proses untuk ke arah itu. Tidak apalah, buat dulu setakat yang ada. Yang pertama sekali, yang penting kamu ikut uh, enam fasa itu, enam fasa. Yang pertama sekali kena ingat bila kita buat inovasi dia kena tengok pada isu, kemudian tengok kepada apa platform yang kamu guna dan seterusnya lepas kamu kena tengok bina kandungan, lepas itu kena buat latihan dan sokongan. Seterusnya kena buat hands-on di dalam ke lapangan sebenar dan yang seterusnya kita akan buat refleksi dan penambahbaikan. Saya rasa di mana-mana inovasi ataupun kajian tindakan pun basically dia mesti melalui kitaran inilah. Jadi soalan saya itu adalah kalau mau impact yang besar, gunakan set yang besar, yang sempurna. Kalau mau berkecil-kecilan, gunalah kecil-kecilan. Kata orang, biar setik asal berkocak. Berkocak. Ya. Dan Ya, saya mau, baik. ada juga lah, saya mau apa juga, ada sedikit masalah ya kan? Eh, Ada banyak lagi saya masa kita. tertarik dengan yang pembelajaran hari ini, esok, yang kemarin, hari ini dan Teaching esok. for today. Yes, Itu yang teaching. saya alami juga ketika di dalam Infek ini. Ketika bermula itu, saya adalah dalam bidang sains matematik, saya zero ke langsung dengan TVET. Tapi bila saya melakukan Infek ini pada tahun pertama itu, kami dalam proses mengenal di antara satu sama lain dan bukan sejak orang baru yang kita kenal, tetapi bidang itu sendiri. Dan saya dapati kami ada peningkatan dalam SPM juga. Dan tahun seterusnya kami semakin baik tahu. Dan pada tahun ini kami lagi baik dan tahun depan saya rasa semakin baik karena dia kejelikitan itu semakin oke dan kemahiran itu semakin ditingkatkan. Kalau dulu orang ada macam ada kalau ada 50% ya boleh dalam GM, sekarang 100%. Anyflip pun 100%. YouTube dalam 100%. Jadi dia ada peningkatan setiap tahun. So don't worry.
kalau dia pembelajaran sepanjang tahun, sepanjang hayat, Pak. Dia apa yang kita buat dan paling penting bila guru semakin mahir dalam aplikasi digital, dia membantu juga meningkatkan dia punya kompetensi dalam PDPC dia lah, terutama sekarang nih yang berdasarkan yang AIR 4.0 kan, kamu tidak mau pun dia tidak tunggu kamu, dia akan bergerak juga ke depan. Jadi what to do, you have to follow lah walaupun siput-siput. Nah itu sajalah. Thank you. Mhm. Terima kasih ya Cikgu Sobi menjawab soalan dan juga memberikan tips ya sebentar tadi. Sama seperti apa yang telah disampaikan oleh Dr. Mahendra ya. Kita juga perlu take a rest tapi kita juga perlu do our best. Sama seperti usaha Impact ini ya daripada Cikgu Sobi dan tim beliau. Bukan senang untuk memulakan. Betul kan Cikgu Sobi? Wah, ada soalan Dan nih. bukan mudah juga untuk kita meneruskan. Oh, okey, ada soalan. Cikgu Sobi, adakah perancangan Sumoribo untuk subjek di peringkat menengah rendah pula? Menengah rendah Mendengar ni rendah tingkat kan? satu, Mendengar rendah kan? 2 dan Oke. 3. Untuk Betul. pengumuman kita baru habis run satu sesi. Dipanggil sebagai B-Change, tapi hanya melibatkan Sabah Sarawak saja pada awal April hingga Jun tahun ini. Kalau kamu nampak boleh cek di channel saya. Tujuan sebenarnya adalah untuk memberi peluang bukan menengah rendah, tetapi sekolah rendah. Jadi pada tahun depan kita akan buka secara besar-besaran. Jadi siapa yang berminat, sentiasalah keep in touch dan bolehlah berhubung dengan Cikgu Shobi. Kita akan buka dia punya penyertaan pada hujung bulan Desember, ya. Setelah itulah Betul. siapa yang berminat untuk menyertai B-Change, berubahlah kamu, silakan. Program rintis baru kami rintiskan pada awal tahun ini lah. Jadi tahun depan kita akan buka untuk seluruh Malaysia. Jadi siapa yang berminat bolehlah keep in touch dengan Cikgu Shobi. Oke, Iya. dalam Okey, perancangan ya. so kena keep in touch ya. So melalui cara apa? Melalui pendigitalan ya, melalui YouTube, melalui Google Meet dan sebagainya. Ya, Baiklah, kita ada memperhatikan soalan lagi, lah. kita tengok. Pengumuman lah. Kita lihat pengumuman. Biasanya Iya, kita akan lihat pengumuman. Okey, untuk para penonton, link kehadiran telah dikongsikan ya, sebab banyak yang bertanya dari tadi untuk link kehadiran. Okey, sambil kita mengisi link kehadiran, teruskan bersama kami. Sekiranya ada lagi soalan, bolehlah type di dalam ruangan chat YouTube ataupun Zoom. Baiklah, Cikgu Sobi. Biasanya guru-guru ataupun klien kita ni ada juga yang tidak suka secara interaksi melalui digital, tetapi lebih suka kepada bersemuka. Adakah situasi ini berlaku di tempat Cikgu Sobi semasa pelaksanaan pada awalnya Impact ini? Kalau situasi itu berlaku di tempat kamu, dia memang berlaku di tempat kami juga nih. Betul. Kita juga ingin tanya. Jadi seperti yang saya katakan, daripada isu itu isu yang 5 pertama dipaparkan mungkin kamu Hmm, dapat pandangan Isu sudah dia, pasti. betul. Ada Dari 5 situ isu kita tadi. dapat gambaran sudah bahwa dia berlaku pada ketika itu. Dan mungkin Hmm, yang belum kena touch pun mungkin masih ada di PPD Kudat atau di, di, di sekeliling kita lah. Jadi itulah peranan kita sekarang yang sudah berkemahiran itu. Mari kita sama-sama jom kita berpromosi dan berbaik hati lah. Kalau kamu kelebihan sedikit dari segi ilmu itu, berkongsi kepada mereka. Kongsi. Itulah melalui bantuan itu mereka mungkin Betul. terbuka hati untuk belajar lah, kan, Dokter Nesi? Nah, itulah Mm-mm. jawaban saya. Kamu tahu juga tuh kan, kalau ada di tempat kamu, ada juga di tempat kami. Betul. Biasanya apa-apa sih kita rancang atau laksanakan semestinya ada pro dan kontra lah, ada penerimaan dan penolakan. Betul. Namun sekiranya kita bersatu dan teguh, kan Cikgu Sobi, pastinya Ya, semua sebab isu itulah dan kami pun cabaran. mengambil masa 3 tahun. Yes, untuk Oh, 3 nanti tahun. eh, inovasi ini kan, dia ada tempo matang, bah. Bukan terus Betul. setahun tuh kamu dapat. Dia Mhm. lain dengan kajian tindakan. Inovasi itu dia tahun pertama, kedua, ketiga. Tahun yang ketiga itu baru dikira macam kamu matang lah. Jadi jangan susah hati. Karena selagi ada masalah, selagi itulah kamu ada evolusi, ada inovasinya kan. Jadi adalah bahan kamu itu. Mungkin kami pun ada masalah lain lagi pada tahun ini. Jadi maksudnya setiap tahun kita ada masalah yang dihadapi dan skala ataupun kadar kerumitannya pun berbeza. Jadi tidak apa. Asalkan ada isu, kita positif saja ada isu, ada inovasi.
Betul. Dan kita percaya rekan-rekan yang menonton ini juga ada inovasi. Ada Ya, betul. isu dan ada inovasi. Jadi jangan malu-malu, boleh kongsikan di dalam ruangan chat apakah isu dan inovasi yang telah kita buat. Ya, cikgu-cikgu boleh type dalam ruangan YouTube ataupun Zoom. Jadi nampaknya setakat ini kita belum ada lagi soalan dan kita juga sudah orang kata hampir ke penghujung siaran. Mungkin dalam kesempatan ini rakan-rakan boleh terus berkongsi sekiranya ada pendapat ataupun soalan ataupun isu dan juga idea untuk mahu berinovasi, jangan segan silu boleh hubungi Cikgu Sobi dan juga rakan-rakan urus setia ataupun penganjur khususnya CDL ya. Baiklah, nampaknya masa mencemburui kita. Jadi demikianlah perkongsian daripada Puan Sylvia Meeting Pakoy sebentar tadi dengan nama pena beliau Cikgu Sobi yang sangat-sangat luar biasa. Kerana benda ini ataupun bimbingan dan mentoran ini memerlukan perancangan, pelaksanaan dan follow up, follow through atau tindakan susulan. Jadi dengan Impact adalah satu kitaran yang lengkap yang membolehkan coaching atau bimbingan dan mentoran itu lebih bermakna, berimpak. Itu yang paling penting. Impact yang lebih berimpak. Kita mengucapkan ribuan terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Sobi atas sesi hands-on yang sangat bermakna tadi. Mohon semua guru jangan lupa mengisi maklum balas dan link kehadiran yang telah dikongsikan sebentar tadi. Tuan-tuan dan puan-puan, kita akan adakan siri ini pada setiap hari Khamis pada masa akan dimaklumkan. Ya, itu dia. Paparan sudah ditunjukkan. Pada minggu hadapan kita ada perkongsian pada 17 Julai 2025. Yes, pastinya pada hari Khamis, masa 2.50 hingga 4.30 petang seperti sekarang. Dengan tajuk beliau daripada Cikgu Samson ya. Encik Samson Filipinus ya, daripada SMK Limbanak Pinampang. Baru saya jumpa beliau ni di Keningau minggu lalu. Dengan tajuk perkongsian beliau keberkesanan pendekatan latitubi dan ujian simulasi atau dikenali LATUS akronimnya ya terhadap pencapaian mata pelajaran pertanian. Ikuti siri ke-124 untuk Sabah ini dan tetapkan atau blok tarik ini ya cikgu-cikgu rakan-rakan semua untuk bersama kami CDL Hands On yang ke-124 bersama Cikgu Samson. Jadi, best kan? Setiap hari Khamis kita ada perkongsian CDL. Pemakluman melalui WhatsApp dan Telegram juga akan dikongsikan dan jangan lupa isi link kehadiran yang dikongsikan dalam ruangan chat sekarang. Kita jumpa lagi di sesi akan datang. Selamat berehat semua. Sebelum kita bersurai, marilah kita membuka kamera dan mengambil gambar untuk kenang-kenangan kita dan bukti kehadiran. Ya, dijemput semua untuk on kamera dan yang paling penting senyum-senyum seindah surya. Baiklah, kita jemput sekali lagi Miss Hazwani untuk membantu kita dari segi teknikal mengambil gambar. Terima kasih Hazwani. Ya, yang penting senyum. Walaupun hujan, kita tetap senyum seindah surya. Okey, saya jemput Hazwani untuk kira ya. Untuk Okey, kira. boleh. Alright. Cikgu-cikgu boleh buka kamera. Okey, kalau semua sudah bersedia, saya ambil muka surat pertama dulu. Ready, 1, 2, 3. Sekali lagi, 1, 2, 3. Freestyle, 1, 2, Go. 3. Okey, semua sudah. Saya serahkan kembali kepada cikgu moderator. Terima kasih Hazwani. Nampaknya macam sedih pula kan kalau sudah mau habis ni. Okey, terima kasih. Sebelum kita bersurai, saya sebagai moderator hari ini memohon maaf atas segala kekurangan, kesilapan dan kekasaran jika ada. Begitu juga dengan Cikgu Sobi, mohon maaflah kami tadi talian kurang kuat tadi ya sebab gangguan cuaca. Namun syukur kepada Tuhan, siaran CDL kita yang ke-123 berjalan lancar hingga hujung siaran. Terima kasih semua. Jumpa lagi minggu hadapan. Jangan lupa. Bye.